chini o channel bai kwrwngwi tongnai joto poito khlainairokno lamsogo. Chwng tinini simi swngmung tai kok phirokmungrokno khna laianw. Question number 1. Khoroksa swngo hai hinwi Christmas ni salo Jisuni birthday hinwi cake da raui man? Au, belai kheno hambai o swngmungni bagwi. Christmas ni salo Jisuni birthday hinwi chwng cake raui manya. Kok hinkhe tamni Kaitor mang wngwi achai phaikha. Tini bai prai 2025-26 bosor swkang. Abono chwng muitu khlai laiwi, Khristono simino kitingwi bwkha sutra wngkhe bono lob laio, khulum laio tei tongthok laio. Bo salo hinkhe 25 tarikni December-o. Tabuk a 25 tarikni December-ono bo achaikha hinwi ya. Salsa bo achaikha, abono muitu khlai se chwng bono khulum laio tei Christmas khlai laio. Hinkhe boni achaimani tarik se kwrwi, elembago swijak se kwrwi. A salo chwng bono lob lainani, khulum lainani, boni bisingo tongthok lainani simino focus riwi mankhe belaino hamsukha, chasukha. Tei chwng cake rogo thangya tongkheno chao. Abono karwibo cake bororokno se represent khlaio. Cake bororokni bagwi mwchango tei borokni bagwino represent khlaio. Abo kailabari rogo, anniversary rogo, muitu khlaima rogo, tongthokma rogo mwchango. Phiya abo Kaitorni bagwi mwchangya. Khristoni a divinity no haino hai borogo tubumani se klaio hinwi ang kha kao. Tabuk paithakogo ang o kokno sana muchungo. Chwng kebo cake raui tongthokna muchungkha hwnkhe, simple babe cake simi raui chaui mano tei tongthok lai mano. Phiyaba abo Jisuni bagwino, Jisuni birthday no hinwi, "Happy birthday Jisu" hinwi khlai khe lai abo mwchangya no wngnai. Tamni hinba chini Jisu Khristo wngkha phan gwnang Kaitor se. Bo Alpha tei Omega. Bo thwimani, phiyaba bo thangwi bachakha. Bo tabuk kwthang, mol brum brum. Bo borok liya, salsa borok tong phano, bo borok ya, bo Kaitor se, bo phan gwnang Kaitor se. Aboni bagwi Kaitorno twi chwng omo hai cake rok ramani, abo Kaitorno ereng ereng khlaima se hinwi ang kha kao. Aboni bagwi phadi, chwng Kaitorno kiri lai suri laiano, Kaitorno chwng bori laiano. Ang kebono personally ang attack khlai maya, hamya sa maya. A kokno khunju kannai kanya, abo norokni bepar. Kaitorno le kiri thai tongo. Chini Kaitor le belai kheno kirima singsa se. Chwng bono kiriwino, borom riwino chwng bwskango ma thang lainai. Kaitor jotono hamari khlai thung tei jotono Happy Christmas. Hambai.